Saka ki le live pre. Ko be ke le toki for short live. O be foi hiva ko frasio ya. Pero mai ko kuni foi hiva ko frasio he. Sako ki live ato. He ko o vare honori mai he toko taka tau ki foi post pe ko kata wai. He. Ko tui pe kapau e hanga he toko taha koe nio ilo'i ene paipola whakamato ato. Ko te heke ke te lawai arere. He. Ka mahalo pehe he usi remu vare kai tae koen ko mere fure pari mahure, pari longoa a pari whakangatata, fure pi, tiki pi he ngaluope. Mahalo pehe he fefine koen ni. E toe atamai angeia ia Seinimili ka hifo. He? Pea kai ke he oku tau kehe pe. Mahalo na e pehe he tō taha koen ni. Elere takai holo mene ki fua a elo ia Seinimili ka hifo mo ene whanga ki kai whare malolo e weka ko kwhi atamai. Koe fefine ako atamai rere. E mere fure pari. E mere tiki pi. Fanongo mai kau talatu. E whakaori e ke sio. He? Kuke nofo pehe fu pese a pōkare. O lere ai pae pāpe ho fu pari o he fua ia Seinimili. Pea ku os mahino ia ki hok foi kano mate. Ho lere takai he kai peketo tu ho lere takai. Kuke pore e Seinimili ka hifo. Pea mahino hau pai pola. He? Ke pore e Seinimili ka hifo ke pehe kai te ke holo mui. Tangu tu koe ke tatata hoi ko fefine ni o kai peke hame ko holo mui e Seinimili. Sio ka koe mea koe ko ukatai. Pea mahino rewa ho hanga koe o whinga ke pulu mai koe a both side. Ke uhinga ke whai ako ho whetau ki mani. He? Pehe e hanga he toko taha koe ni o aawata Seinimili. Pehe e hanga e Seinimili o aawata toko taha koe ni he koe foi mea ia ku ke lere he taimini. Ufaka ofa. He? Ai ku ke lere ni he koe ngā na aku os talanoa pia mo toko taha koe ni. He? Pea ma osi wawalo ipe foi mea mei fuoloa. One day, tēnau whakatu e pēs ho hingoa, tēnau whakatu e pēs ho hingoa, pa tēnau play both side, ke pehe o ku kau e toko taha koe ni, homo nā usiok whai. Ka tātok mere ni. Ka ufu whakaori hek mahino ai, ho o usi pai pola whakamato ato. He? Sio ko kelere no whau e pēs he hingoa toko taha koe ni. Pa kelere pe o kiriki like ho fu own page. Aia o kuke polo ka toko taha koe ni ke ua sio ko nā usiok whai. Ka kelere pe o tangutu ho fu pēsi. O whau e foi pēsi. Look sharp fairfield. Ke tautou kiriki pehe e ita Seinimili. Talaka look sharp fairfield. Kau Seinimili ko talatu. Kiriki ke lahi taha. Tolo information ni ke lahi taha ko turiki. He kau Seinimili he kai ke sio mai toko taha koe ni. E awa nguto Seinimili. Ke urea ha whahinga mea. Aine peko o stuku maria tane awhi. Sio mau whenga i penau ke urea he toko taha koe ni. E ke oha ke whingoa. Tu e fo lahi. Pea oku mahino hai sis ko usi o whatka koe. Pea mahino ai koe ho o si i whakatlafa whakamato ato. Ho o lere koe, o kukaite ke lava koe o whakapuripuriki. Aia kua ke sio foki kua mawahe tangata ko tō motawhaki. Ko sio a maamani o ilo'i. Sia ke tanguta fu politiki katoa, kai toi hatahe tau he mea koe politiki. Sia na ke tangutu peka i loto whaka elo hiki fo i turiki kotokotoa. Whao e atamai e kakai, ke fo i turiko mi fo i turiki ko osi manga mai koe huke he turike taha. Ko os talanoa e hair change. Toa hala aripate, vāvā hea, ka wapalu. Ko mea ia o kwhai ko hu he whangafu pēsi, alu pe ko hiki mai e fo i pousi ahai, mo fo i pousi ahai, pa ke hea ure wako e hange koe ni.
Ku ke talaka vāvāhea, te ke alo hiki mai foi pausika a Seinimili. Pa ke hanga rewa o to'o i foi konga foi setes peta foi setes seua ki olunga. Toinga ki lalo, mate koto e koe mea Seinimili. Ka ke hoko atu e koe ni foi setesi. Ke kape a kalosa sikahema. Sio ko whakairifia. Ku ke alo rewa o hiki mai e umea koe pa ke talange rewa ka vāvāhea. Tari hena te alu ke he whaha i koe a Seinimili. O kumi i mai e foi kape koe na a Seinimili kia losa sikahema. Ka hanga tolongi atu ka koe ke kape aki ka losa sikahema. Ko osihanga e vāvāhea ia o tolope foi pomuki māmani. Ko ni os whakamatala e he kakai koe ni. Aia ku ke alu pepa ke whakamatala ku ke alu po hiki mai foi setes a efitoni. To o foi palakalafi uluaki. He? Pake hanga repa hoko i toinga setes ki la pake tuku i mai ki tua ke pehe koe kape a kakai koe ni. O ke sia ki he whakairifia koho ki ata mai ho tau totolo he mea koe kovi. Ko tari e foi pulu koto he koe ngaahi aho whakaosien. Pana e omai pe koe ke whakawhiri ke he mooni. Pake tangutu i loto he te tātawa, he kai ke loloa me hen te utalatika te koe. One word e ti ata, e whakafoki e ho ofo i elo o whai ki he kakai kotokotoa. Pai tā i e toi ongo angeia, pe ko tari au ke foi aho koe ia. He koe foi mooni kotokotoa koe ni moi foi mea kotokotoa o tukwate Seinimili ki mamani. O kai ke toi loia. He? Pea ko sio mamani ke tapa ke heke o taanga koe ta whaatu mo turiki kotokotoa. Sio na ke rere ho foi setes. Pa ke loi. O whakamatala e anga koe e ta whiohi. Na aku ita ia koe. Koe hinga koe ko sio mai. O ku ke alfa ko whaire e atamai o ke alko whenga. Ke tu umai me he whahai o i kakai koe ni koe ni. Na e kape maka Seinimili. Ke pehe e kakai kotokotoa i mamani o kai koe o ke hu he foi pesi. Fai mo puna ho fu pari fo heka ki tua na fai ko pa ho fu ava fai mo fu ava puke whakamahina na namu i mamani e uskire kila. Ho mo maha fu uskire kila tafa uri ki tua mo more taimi he whetawat ke matai manu kokoe. Sio ho mea ia fai alureva o perei ke pehe koe toko taha kehe koe. Ku ke tūreva o whakamatala e fo i mea o pehe koe tupunga e kuhanga kape koe. Ko o huu mai o kiriki laiki he foi pousi a re tisi tolo ulukata he foi pousi a re tisi lau whiritonga. E remu, na toki maheni pa Seinimili mo re tisi lau whiritonga ki mui na keke u maheni ka nau ilo'i foi peskoni he time na ke ai mo vasiti. O ke seko whakairifia. Te ke hao ko fiu he whakamatala i maaman. Tolo whakamon. Pa ke tataha ho foi mea koia. Pa ke sio ngepe na kape whakawhewhea Seinimili. Talo e tupu ke hen foi mamani koe ni. Mo e tau whitakai he mea koe fu politiki. Talo e tau whiohi he politiki. Mo e tau nofai. Aia o ku ke nof pe koe ulu aki o ke whihi ape o foi kano mate. He koe ke ha ofi a koe ko foi kano mate ulu aki ia. Ua. O ke fu kai hamu koe he kuine mo ngate talai aka koe. Pa e hapoto pe mo tupe i pe ho fu ava fai o koe ka Seinimili i he po mo e aho o whakariri a he kai ke toi tuku ia. Tolugi ai. Ko ke sio mai koe, o ku hao koto ho kakai tangata koe manako pehe koe na e whai at kahon nanao ava whai. Nā mai pena tolu o e vai hanga tonu e Seinimili mo ai rea a Seinimili hene fu pesi. Sio ke whihi ai. To sio atu koe ke fo i tawhaaki, na ke koe me fu kau helala, na ke create e koe fo i palopare mahe turiki kotokotoa, kau sio au ke fo i mea koea, kai ke he fo ke he kai ke hanga he kakaia meitu o ilo'i, a anga koe e tau ki whiohi loto, mo e momona, mo e uho o i fo i palopare ma kotokotoa, kako Seinimili kai tene talatu. Na ke tangutu koe o whakake ki he kau tama kotokotoa i loto i he tau fu kulupu. Na ke whakake ka helala mo he talawou. Helala nusi whakawaini aku. Ere nehoa. Na ke whakake ka manua ke i tawe. Koe na he huhe ilala tangitangi. Osi ho o manga ke he ongo ua koe ni, o whakatupunga ke, manga koe ke he turiki a ana tausinga, apu e fo i turiki koe ya, kono tuku atoho ki fo i whatongia. Manga koe ke he turiki koe, whetakai mai he turiki koe. Hanga tala mai ange ka te au,
pena e anga whakawhewhe, ho create palopare mahe turiki kotokotoa, ka ke ha ua whakamatala mai toko taha ku ke lelere hono tu ahe taimini, pa ke iusi ke homua taha information, there is no way, te ke whiu ko he whaire ata mai, te ke whiu ko he whau pesi lohe hingoa luksap whea whil ke kape me aka te au, mo ke alo ai ke pehe o manga te toko taha koe ni, te ke whiu ko he mea, lere ko ke lahi taha, he ko os ilo'i fo imo ni. He ke nofo toko taha ia koe ni, pea manga mai ko hok turiki, ke ne whahinga mea. Ke hurt out ki mo ui. I he ene alo koe, i he ene tui ka toa hala ari pate pehe ko whamiri, koe talanoa koe na namu whitolo aki koe na, ai inbox ko toa na mu tolo mai whikawa mo look sharp whea whio. Fu inbox koe mu sio ke teiti koe fu mea i ki mua patok whae ke koe ni. Peta tau ai pepe koe haho o mou wālau, mo ene wālau, o ku le kou e Seinimili koe fo i aonga, mo fo i le rei mo maheni mo mea ko tokotoa, koe e o ku fataki e au pa ku fanongo ai mo ui hek mo reo taimi. Sio ku ke le rewa o tolo mai ngaahi mea koe ke pehe kakai koe tok mea, koe fu wālau ia koe na mu tolo mo whitohi aki koe ia, fu mea ki mua mo toa hala aripate, koe ia nana tola te wāwāhea, koe fu mea koe mea ia ki mua. Na ke koha mea e tok tupunga he ke koe ni. No. Sio ku ke le rewa ku ke ilo, koe hae mea, sio koe mea ni ke whakakaukau ke ai kakai. Koe hae mea ke sio mani, ku ke rere o taaki e laho e tangata koe ni na talaku hotu onga ane. Ku ke taaki e remu mo e usi e toko taha koe ni ufotu ki o lunga. Os ku ke taaki e whae, ku ke taaki e tuo fefine, pa ke tala rewa, pe koe man, pe koe manu, pe koe human. He? O ke sio ke, o ku ke pehe e tangute kakai, koe kakai ko kunau atamai le rei, o kun lava ke nau hana tolo whika ia toho loi. Koe kakai ko kunau atamai le rei, o koe ke puri ha mea ia. Koe kakai koe te nau sai ia pe nau tolo ho foi kai whare malolo, te nau tui pe nau tolo he mea ko toko toko whakamatala. Kau ki hanga he kakai a lava ke nau hanga hoko hokoi, ai fo ilo'i ko toko toko ke whai, mo i fo i kai whare malolo ko toko ke reiti ki mamani. Koe mean ke hanga o mahino ke lava ke understand he kakai ko toa pe. Mo i tangata ko toa pe mamani. Sio kune hanga prei ai foi both side. Kune prei au look sharp whea whio. Kune hanga rewa o kape toko taha koe ni. Pane wha o e tangata koe ni. I he waha awae ene whae. O pehat ka lato kai e simo ene whae. Mo whakakau mo pehe e aluata look sharp whea whio. O kiriki like hanau mea pe kai. Koe foi best wha uen. Kai puri ha mea e Seinimili. Koe hea mea ke ne hanga kape taanga tangata koe ni. Pea tua te tangata koe ni o le rea to kiriki like hanau mea. Pe tolo ulukatai. Think about it. He e kai ke nofo e toko taha koe ni. Pea tua te toko taha koe ni. O tolopu hafo i me e loto nau whahai. Ka hiri koea. O kunau whakatou kape mai au mo look sharp whea whio. Sai. Koe uhinga nau toi o hake hingoa toko taha koe ni, ke lava ke hanga e kakai o mahino e fo i mea koe uhinga mea ki ai e Seinimili. Te ke whiu koe lere whau pesi loi. Kai ke loloa me hente talatu ka moto tene whau e fo i beso kuhingoa, o prei aka look sharp whea whio, uhinga ke manga ma look sharp whea whio, pehe na ulea atu ki ai. Mousio, he kone prei e a look sharp whea whio he taimin, kone whau e pesi he hingoa look sharp whea whio, te ke whiu koe he whau, te ke whiu koe he lere, let me tell you one thing e matarem, te whiu koe whaire ata mai ke Seinimili ka hi fuhe kai peke aha mea e hok turiki. He kai te kuku ae kakai ko tokotoa i hok tawha aki, ke nau tangutu le rei. Koe kakai ko nau mo ui ake palaku me mo ui ake kovi, pa nau sa ia pe nau tolu, ko koe koe fu drama queen mo nbe ho mo ui a koe. Ko koe koe here tā whakatou mata ho mo ui, i he whai e mea koe kovi. He koe fu ngata whikai mo nbe. He koe ke lava koe ke tanguto whakaukau i hoki i mo ui whakaofa, mo ke whakakaukau i ha o tangata ke kumi ha o tangata. Tanguto o kuku i ho toho fo i taimi. Ke lava ke alo kumi ha tangata ko ke tu mlerei hono akau. Ke ne toi i ho awa whai ke fie maari. He kuhoko ko e ho o fie uri mo ho o feri hu a feri haa mo ho u a fefeo. Ke hanga ko toho e mo ui a kakai. O kai ke nau kaunga na toko ho pare mau whai. Pa e anga whakawhewhesi ko kai koe ke respect herself. Pa kai te ke hanga ko respect mo i ka kai koe na, ku ke mari ki ai. Ulu aki,
O koe te ke hanga ko respect yourself, he ku ke alu pe koe o whakotu hoa wawhai, o na nao hoa wawhai, o ke puna tai moto koe ke kakai ke kehi māmani. Pa iho o fehi ako ho o mea o whai he ko ilo'i māmani, ho o palaku furi ki vanu feri haa, anga whakarieria, mo musa a elo o kuke whai. Pa ke hanga rewa e koe o ha, hai ses ko o whatka koe, hanga rewa e koe o whenga i e kakai koto kotoa peke mō as tatau, whenga e kakai koto kotoa peke mō mo ui tatau. Sio ku fehi a ho o mo ui ho sio ke he mo ui koe ia. Aia pene o kou hanga o whakatātātu. Koe taimi kotoa pe kua tau palo parema. Ta tau toi hanga pe tau tolo whaka o whaia ia tau tolu. He kai ke whaka o whaia mai kakai ke he ia tau tolu. Koe taimi ko haue palo parema ka tau tolu, ka tau strong ho tau foi ata mai. Pa tau tuuki olunga ngawe e tau mo ui. O te tau whaka vai e tau mo ui. Ke hanga he e foi parema ko ia o tulolo ake te mo ui ki lalo. He te hanga ki ta fusi ai mo kakai ke he ki lalo. Ko te sio ka foi palo parema, pa te sio ato tāpalasia e te mo ui he kakai, ha foi palo parema pe ko ha foi mea na te tupu mo ia he te foi mo ui koe ni. Mutari mai ka toi mai foi la palapa ke o ki inu. He kovi e inua, he? Pa koe mea pe kuof mai ko foi la palapa pa koe ia pe tā ke inu. Pea pehen. Koe taimi ko sia na uha uau ki hene na lahi e ngai mea ke heia. I hoki family pa ko os talanoa many time and I don't want to talk about it. Na e hoko talu he ku keisi me o mau ki family. Pa uha ki Amerikani, na ke uha uau ke whaka o whaia pe au iau. Na ke uha uau tuku loto e palo parema ko ia, ke uhanga o sauni ake hatoi taha i hat whaunga hala. Na ke uha uau mo e foi mea ko ia, ke tangutau, ke sio, ke toi whaka o whaia ia te au pau pulu ake e foi mo ui ki lalo, kau nofo re vau o ha. O whenga sauni i ha whahinga whaunga, ke toho aki a ka foi mo ui ki lalo. I e kusio koe ke ngai palo parema pehe, pau whenga rewa, ke toi more understanding ai palo parema ko kou whai, pe koe palo parema ko nau whihi awai, pa teu pehe rewa. Sai, ka pau teu sau ni e mea koe ni ki hataha. He kai ke tu e palo parema ia. E continue e palo parema, pe koe kafu e a fio lahi, e toi lahi ange ke, e toi lahi ange valau, e toi lahi ange stress e atamai, pe hoko mo e o whakakaukau e ngai mea ki heke ke whai, ke tāpalasia e mo ia kakai. Pe instead e ku hau koe a aku o toi whaka o whaia pe au iau, i he ngahi mea koku hoko, na hoa a tāpuni pa hoa o lotu. Neongo ko fefine kapekape au, ka na uwhai au e mea koe lotu mo e au kai, o kore kei tai hamai, ke ne o maha ki ngā ue ka te au, ke o maha poto whiunga ko ki atamai, ke hoa o ngā ue ke uhanga o langa ho ki family masiva ki olunga, ke koloa ke step me foi step, ke alu e mo ui ki mua, kau kai ke alwhakaholomui e mo ui ki mui. Pea ulo toa o kore ke tai hamai, ke ne whakamore morei, a hoku ngahi whiri. Whakangalo ke ngahi foi eloko ia he taumani e alok mo ui a kwai ki mua. Pana uwhai e loto mo e au gai koe ni. Pea wongo i rewa, pea hanga rewa, pau tui, mālohi pau whalala ke foi mea koe, mālohi koe ki a hoku foi uto. Pa ihe e kulotu he taimi, na hanga e tae haa mai, mahalo kuongo i pe tae haa mai, ai mea koe o kou fie mau. Na e whakaha taha mai whaunga, mo e matapā kehe ka te au. Ke uhanga whakataha ia hoku ki atamai, ke ngā ue neongo, koe kalasi ono tu olahi o hange koe mea koe nau lau. Pea ko very proud au ia. He neongo pe koe hae ki i fo i poto koe nai o mahe tae haa mai, ka koe ki fo i poto koe ia, o kune langa i haku ki family masiva, o kune teke e ku ki mo ui vai i o alu ki mua. Pa koe fo i mea mahu'inga taha ia,
He hau ke whanua koe ni. Moe mea mahu'inga tahi na wā kau mei ai. Pa kou whakamalohi au ki he fefine kotokotoa. Moe tangata i fefine. Ko tonga kotoa pe. Ke nau mau e whainga atamai o kou mau. Mau e atamai lotolahi, atamai feinga. Neongo pe koe hae ki i poto o omai he tai haa mai ka kita. Ka te alo o feinga malohi pa te whalala, pa te tuite te mau e fo i mea koia. Pa te alo ngā we, te mau pe kita fo i mea koia. Ka koe taimi ko wike hato atamai, i he mea kotokotoa pe. He, te make example. Ka pau e wike ho atamai ke kakai tangata. E ngaahi au he tangata kotokotoa pe ke wolo lalo. Ka pau e wiki e kumo ui, ke usio ka hakakai o kuna hanga pulu e kumo ui ki lalo. Pau toi alata o whenga ke mau keti i veni mo e kakai koe ni. Ko hea mea e hoko. E alu e kumo ui ki alunga pe alu e kumo ui ki lalo. Ko mea pia e hoko. Ko e alu e kumo ui ki lalo te ufusi e kakai koe ni ki lalo. Te mau e track whakataha pe au mo e kakai koe ni ke mau mo ita tau. He keke wanga loa hoku revolo e hei lala fure pari. Pa amata mere tonga tiki pari whare tau. He kei ko honga loa hok self ki ho re volo o koe. Ulua kipe o ta fuwhai ke hepe. Koe fo isino koe na o mai he tae haa mai ka koe. Na skamata kipe hono apiusi homo ui a koe mehe mea koe ia. O mai ho foi fo tunga o koe. Pea koe teke sa ia koe ai. Pea fanau i koe ke he mamani. Pe koe hae tunga na ia homo ui pena apiusi vare koe. Pe koe hae mena hoko ka te koe. Pea toi hanga ho whae mo tamai o whanau i koe ki mamani, pea i kaike na tauhi koe. Kua hake tua pea whonu ngutu, ai ngaahi mea i au kaike sa ia i ho mo ui. Pea koe ke sio pe koe ke ngaahi ta whaaki koe ia, koe te ke fie maari, o koe kai te ke fie. Ka koe kai koe whaunga, ke kaike te mau e mea ku te mau he fo i mo ui koni, mo fo i mamani koni. Pa te hau kita o whenga ke te kompea e te mo ui ka hakakai, pa te alu kita o kompea te mo ui, pa te fou kita he fou ngahala, ke te fusse mo ui a kakai koe ni, ke te mo ui tatamu ki nau tolu. He koe te ke sio koe ko mo ui, ke he ikai koe, ki ho o paipola whakamāto kato. He koe te ke lava koe ke tukuange ai mea koe Facebooka, tukuange ai mea koe kovi, tukuange ai mea koe mo ui whakalusa, tukuange ai mo ui palaku, mo sio lalo, mo mehe ka, mo loto kovi, kai kou oni ho mo ui. Kou tui au o si au koe ka tuunga, he kai ke whakatumutumu ho o mo ui a koe, mo i ka kai kotokotoa mo ho o mātua, mo ho whamiri, te nau whakatumutumu na tohe tuunga kuke iai. Koe tuunga kone koe a Seinimili ka hihifo, o whakatumutumu e tangata mo fefine kotokotoa, e nau sio mai ke he fefine kone, o kou iai au, koe fefine au ia nau kau au ke Amerikani kou tau tahanima. Pau sio mata hoku mata he ngaahi e tamai, koe whae ia, kou no wha o sio ki he enko, ki he aeanga koe mo ui, na keke o peheke sio au ka autoko tape, te tau teka mo toke moilo. Koe uhinga ia au tuaha mau ki family he tunga koe nuku mau iai. Na keke pehe ke uha wau pau sio atu au ki a autoko tahape. Na uha wau ke foi mamani koe ni, pau tō mai ke fufonua koe ni pau pehe, koe fufonua ne au ku mohu i he mea kotokotoa pe. Pea fie lau pehe no tala he kakai koe fufonua ne tala ofa. He ku mohu e mea koto, mohu e tangata, mohu e fefine, he, mohu e mea kai, mohu e paanga, siweri, koloa, su, vala, etc. Pea mau e fufonua koe ni. Koe fufonua ni au whenga maa man koto ke na wau mai ke fufonua koe ni. Pana e hao Seinimili a kou sio ke he ku ki mo ui, na ke usio ka autoko taha pe ke usio kita ke usio, he ka pana usio ka te autoko taha. Kainga, he kai ke sio hok family oku, pe te nau lave nau tolu, haku me iwi mo haku me i kakawa mo haki me i pupuha e tafi i mo hoku lae. Ka nau hau wau nau sio au, koe whae aku, nai mate ene whae a ana, kono tau taha ono. Mate ene tamai ana, o kei pepe te kai ke au ia mahina taha. Pe ave e whae ako tauhi he kui, alu me he kui ke he mehikitanga. O a ue ke he tuunga koe ene maheni mo mau tamai, o mari mo mau tamai. Sio rewa ke he tamai, nai mate ene whae ana, koe tau tolu e tamai. Kai kei pepe hono ki tu fefine. Toi alu ena tamai o mari, ma e fufaka whanau e toko taha tolu pe fiha ki mui. Pe ngahi kovi i mei ai. Kou sio au ke he tamai mo whae foi paat koe ia. Ko tangoto rewa pau sio ke hok tunga ane.
Pau sio ko whangatoko ua. Ko sio ko foi fanau e toko ono ko ni ko hau me fanau e toko ono. Ko foi fanau e toko ni maki olunga. Mari ka toko Seinimili ka hifu pete ke mari. Pau tango to sio ke he mo'ui e fanau ko ni. Kunau tak taha mari pe panau. Tak taha toka ngai pe honau mari mo na fanau. Koe uhinga angai koe e kusio koe. Koe hae mea ke utoi aluai ko o silava e mo'ui mahamani ko o sio he tangata. Ko hae meke u toi tangutu atuai, o toi he au ki tua te ala fua ka venga ai whaamiri ko ia, kai whakawha tamai aku mok whae. Pau pehere ke li taulai. Tanguta Seinimili ia. Pau hau rewa, o pehe ke oana u ofa toko taha peka te au. Kau ofa whakakato ko ki whaamiri. Neongo kua mari e toi ngā, ka na uhanga pe e au, o whai e mea kotokotoa whakakatoa ka ki mautoro. Nai whakatau e ki Seinimili e ape nof ke mātu a. Nai kore tamai mo whae ko ni Seinimili. Ha au koe ki heni ke tohe api ka te kohe ko koe na ke whakatau e api. Sike e whainga tō onga mo ui. Ko tange tuku he te ulava peo kumi hoko api. Tuku pe koe ki apa whaamiri. Ko ia pehe ai whahataha he whanau ko toko toa koe ni. E alui tua he whaka ofai pe turi he whaamiri honau ngaahi mari. Nau whoki mai peo koe pe ki api. Te uwhie maari e pe te ukei, o kei pe. Na e tuu aki he tamai mok whae ako fwoi mea ko ia. Na e osi e natu mua naua. He kapana ko hatasi o kitau, ko osi lere atau ko uhinga ko ia, he koe mea na e ngā we e Seinimili. Ka na e kai ke ulava ke ala o whae e fwoi mea ko ni, ko hinga ko usio atu, ko usio whakakato ka mautolu kato, whaka ofa. Tai me niu alo whangatunga ane, na woke he whamiri ho nau ngahi mari, na whoki mai mea e toi o mai o kumi mai ki api, mo e nau fanau. Pea koe mea mahu'inga ia koe, na isio ke Seinimili a. Pea unofo pau whakakau kau hoku atamai pea alu atu hoku toko ua o ke taha. O whenga ke tohe ki api koe ni. Na kei ke kātaki he tamai mok whae. Ke ne whai e fo i mea koe ni. He na kei ke more hane peni anai. Ka na kei ke hoka fo i mea ai. Pa anyway te whakangata e fo i mea koe ai. That's our business. Ka mau sio ke hek whainga tō onga mui, ai kai ke umau koe, ai mau sio ki tā ke usio koe pehe ko au ko ai e mea koe, ko ai e mea koe, paulere ta kai holau ke whakao au, kai hiri ko ia ko haku whanga toko ua, mo whanga tunga ane. Ko au koe si taha e whamiri. Ko au koe holo anga au e whamiri koe ni. Pa na ke pehe ke usio au ke he mea koe ni, pa ala o viviri taki atu e kumo ui, ke u alu atu au ke umau ko toko toa mea koe mo whalutea. I kai. Even though kua malolo ne mau tamai mo mau whae, koloto ke mau o keho mau kere pe te mau kehe ki poko i whare na e ai, i kai. Ko mau os mahino peka mau tole mea ko toko koe ke mau whai. He kai ke mama tolo o tau he ki i mea koe, he koe ose ki i mea koloa e maa mani koe ni, he kai ke tau whataki tato, ko tau o stoton ke a koe tonga ko toko toa. Se ke he mate e taha ko toko e fo i maa mani koe ni, o kai ke tau whataki tato ha kere, o kai ke tau toi whata e tau tolo ha tau koloa i maa mani ke tau almo ia. Even though ho tau ngahi o whaanga mo tau whanau. O koe ke tau toi whataki e tau tolo mea ko ia alu mo e ke whae taha. Ko tau alu pe ko tau alu. He ko ia i pe ho tau taimi mo tau tu whakanga. O kuanga he tae ha mai. O ui ki tau tolo he taimi to tonu ki tau alu ai. Ko ne lava kakato pe ho tau foi whatongia he foi maamani koe ni. Ko ui ki tau tolo ki tau alu ke whae taha. Sia nau alu au. He foi aho e taha ko alo sio ke he kuongo mātua. Ko whakatau e brand new me arere. Ko tataha pe ko ki ela e ko foki mai ko ia toi e futi vai ti loto mari he. Ani ko ne vahe i ake hala. Na ke ilo'i mahalo ko hok tu whakanga na ke whakamuia i au he tae ha mai. Ke u whakaton tonui pe au hanga whakarere e fo ino whakotokotoa ai kakai kotokotoa wenu nau whai e elo gani. Talo ene whai he kakai ko ni me ane whe. Na iai ai fo i aonga Seinimili mo hok fo i tu whakanga na ke i hanga he tae ha mai u whakamuia au. He ko foi accident ia ko ni, tautolo me arere ia ko ni. Na ke toi ha mea e toi sai. Hanga tona Seinimili to koto fare mahaki, foi po pe ko ia toi tukuanga mea ki tu. Ai hao kakato ko foi sino ka ke ha mea tamat matea. Te ke pehe ke u lavea. Na lere ango mau api ko toko mai pehe fusai tu ko kao. Hiri vai whakapalangi au taritari ka hata ke hao pick up. Ko foi toko ia. Kei tuketa pe foi brain, kok mata, na usio au kapau te usio at ko ni ko usio ka salote. Te usio ke foi salote hongo full tupu.
Pa te whaafau pe ko whetau rio salote. Nai pehe e foi sio. Pa nai kei ke, nai take a while ka te au ke comeback e sio. Pe ko osai e sio ako. Ka te utalat ka moutolu, ko e mea ia koe o ko uhinga ke. Mahalo na e omai pe au he ngaahi aho whakaosini. Pe na e omai pe foi misiona koe ni ke utau ia maman katoa. Na e omai pe fu fefine palaku ia koe ni i he ngaahi aho whakaosi koe ni. Ke hū takai holo he na e talu e ne hanga ea o whawhanga oto kakai. Mo ne hū takai holo he palo pare mamu e kovi. Kana te keke hanga ha taha ia o tulolo e kakai koto kotoa. He nai hanga he fefine ko ni o tāmate e whanua mo whanua. Kakai, mei he turiki ke he turiki. Na keke lava ha taha ia, he koe fefine ko ni na tu ia mo fupure anga mālohi. He nane hanga ia wha o e ulo e kau whakarei mo e kakai ke he pa ne uke kakai o tuku ke he ilala. Ko hinga ke whai aki ene ngau, ene ki dirty work. Kai ke he whaku alo atu atamai o koko atamai ma, pa koe ke mo ui sauni, pa koe ke mo ui sio lalo, pa koe ke mo ui sio kita. Pa e kehe pe anga e mamo ui, he koe hinga aku ha, o ku hau ia mwene tō o nga mo ui palaku ko ia, pe teu talatu e au ka moutolu, he kai ke lava he kovi, o tuku hiwherere i teu tātua ka moutolu. Ko ne pore ko ni te malere, tā ke tata he kou pore i koe, kou pore e toho fu umata whakawhurei, ke tangu te loto Facebook ha ke tata. He te uhaua tuku maria te foi moni he ke uhaua kai whare malolo, o hange ko ho mea kona whai. He lere holo hange hafu ngata whekai ke whau pēslo ia Lusefa, ke hu mai ko uhinga koe pehe, o alato ki kiriki lai ki tolo koe ke lai taha, pa ke talatu ka sapa ke lere ke lai taha. He tau mani e lata Seinimili a kapeaki'i ai. Tau mani e i tata Seinimili. Lere koe ke he lahi taha. He koe foi mea kona na e ulaki talanoa i pe Seinimili mo Lusefa ki mua way before o te ke hoko mea koe ni. Na te ke wha ere i ho wha uloi a koe koe ni, na ulaki talanoa ia mei mua. Na ma os talanoa i ki mua, ka aha taha tene hanga wha uha peso ho hingoa, pa hu mai ai, whaina wei ke whakawai telefoni, pe koe Facebooka, ke eke hanga tonu mai ka te au. Pa koe ke whainga tae ka te au ke whakawai mea kotoa, ke eke ke toko taha koe ni. Ka kuha, more taimu Seinimili he kuo osi ilo e fo i mooni. He kai ke nofo toko taha koe ni, ke kape toko taha koe ni, pa ke pehe e manga mai toko taha koe ni, o kiri like ho whanki i pousi mo tolo ulukata, ka hiri koe aku ke taaki atu ke alokai simo ene whae ai mange remo. Pe kuanga whawhewe. He koe kakai usi ware kai tae pete nau tui ko kai whare malolo o whai. He ke te ke whau koe ha pēsi pa ke lere o alokape ka foi Seinimili ka hifo ke alokape ka Lusefa e tui ata Lusefa os ilo'i Lusefa e toonga Seinimili. He kai te ke whiu koe whaire ata mai koe foi toko ua e niat Neongo pe koe hae mea i he waha o Seinimili me toko taha koe ni. Ka whewheka lo uha ma ulu. He? Te ke whiu he huu me turiki ke turiki he kai te ke lawai e koe maua. He tu upe ia he ene foi moni mo ne foi totonu, te tu upe foi moni mo foi totonu. Te ko o stress pe e toko taha koe ni, he turiki ko ku iai, ku ne o stress pe e iau, he kai kala huhu i pe i hono tua. Ka pau o ku moutolo mai ene tohi, o ku ikai ke hau o Seinimili o lere filimi na o skalanga i mamante ho, na os tohi. Pau pe hatu i mamante hanga lere filimi, ai u mea koto na i hua tu koe na Lusefa talanoa, na iha na lava Seinimili pe kai. Kou sio atu, te utoi tafu e lahi e afi o lahiange, te utoi tuku atu e au ai ngahi mea kehe, na ikai ke mou hanga e mou tolu o lave iloa, mo ke mou ilo mea koia, kou tuku atau ki loto te mou whakalahi whakasisi pe a lere ho mou longutu. O mou na whomoto tari ke lere whirime Seinimili ka te uhau o akona ki ima ulunga et moto, ke mou ilo ho mou remu ho mou usiware kaitai. Na eka whakawhewe, ho o lere whaire atamai oskoia ku ke whakamatala manu a geitawe. Ko ke pehe ko ha ko whakamoremore e manu a geitawe ka ikai ke whakamoremore a Lusefa mo hai. O ke sio ko o tō o ngā mo ui. Ho whainga koe ke mau ke mo manu a geitawe. Whainga ke mau ke mo e reni ne hoa. Ko ke hu he fu pesi loi o tohi mai ka te au talamai na e tohi atu ho mehikitanga o talatu na e hanga e reni ne hoa o lau ia tu au ki ho mehikitanga. O ke sio ko whakairifia. Te ke fiu ko he lere i māmani. Te ke fiu ko he hono whakakovi ia. Ere ne hoa pe mo manu a geitawe. Te ukei ofa pe, he ongo ua koe ni, o au ke ha aho e lakua e one he mata Seinimili. Te ukei to pe foi lerei mo foi aonga he anga e mau wheuhi. Pe kai ki sio e ongo ua koe ni, te huho i ho natua, pe pehe ke alo kape me kanaua. He kai ke mau ke ki mau tolu. He kuia e aonga mo lerei e na mau tolu me he taimi na mau wheuhi fie ai.
O kua o ke taimini hoko palo parema koe ni. Ka mau kei whakatahare rei pe. O mau kei talanoa pe merino mo fe ofefine. Koe mo uia o ku pehe. O ke tau tolo whakawha ia tau tolo. E tau fo kehe ho tau sino. Mo e whai kehe anga e tau sio. Pea ikai ke tau hiki ta he te tamai mo te whae ke te mau e ongo foi ofa ko ia. Pa te sio atu kita kai ke ha te tangata kita ke ha ono fo mau ia kita. Palaku ia kakai tangata ho tofu uawa puke whakamahina mo tofu la i mea wha ere. Toi ha upe tangata kakai tangata ia panau alu. Pa te no forever o whakakaukau koe hae uhinga. O te hanga o to'o e te kifo i palo parema ke te pereimi he kakai ke he. Tangutu me te palo parema o whakakaukau pe koe hae tupunga anga o i fo i palo parema. Pa ke whainga rewa ke solova ho fo i palo parema, he koe taimi koe te solovai e te fo i palo parema, i ha whaunga lerei e toe aluange e te mo uiki mua. Pa te wheohi rewa mo i kakai lerei. Sio ki ho o mo ui palaku, ku ke talanoa tu koe ke he kakai koe, sio ku ke hao wheohi mo nautolu, mo mautolu. Ku ke hao ko wheohi mo mautolu kai anga mau mo uiki ai. Hao ko whao mau uto he elo ke ke mauhanga kapekape kakai. I kai ke mau whai e mea ku ke loto ki ei, ho mo atu koe, ta aki ho mau tu aki tua, o skai pa ke whakawhonwhonu rewa uto e kakai koe ia, pea koe ki fo i elo kotokotoa, mo ki fo i siemu kotokotoa, o ku ke tu whaki mamani. Koe kakai pek mo uto tatau te nau tui ka koe. Pek nau lere nau tole foi mea koe ia. Koe kakai lere i te ke pu ake atu pe foi kovi ku nau, os tolong whakafoki e foi kovi itua, ke aluai pe. Pea na e pehe mo ia Seinimili ka koe. Na ke hao whakawherewhereng koe futau ene fia ko ke kalanga i maamani kotoa, ko koe na ke ulaki whereni mo Seinimili. Ko fukau he lala kotoa na mau toki maheni ki mui, ka ko koe na ke ulaki whereni. Sio ange ke he ulaki whereni, pe kuhanga i Seinimili o toho i mako ko turiki ke of ko whatakai pe kai. Pe ko teke e koe ke he mama o taha, kai whalu te mai e ki kakai koe o nau. Make sense e nau mo ui, mo i kakai koe o nau ofa, ki hok turiki. Te toho mai kakai o mau mo ui tatau. He kai ke toho maho fu elo mo ui, ke ha o tangut hok lotofale whakanamu elo hok lotofale e remu. Banga whakawhewe, ke hanga solo waho palo parema, ka pau te ke toi nofpe koe o whaka o whaia ia koe, pa ke nofo pe sio ho whaka o whaia koe, moho uspai pola, moho o toho tangata, moho o vai ke te ngai laho, ku ke nofo pe koe o whaka matala pe ke he kakai tangata, ke nau whaka o whaia, awe umate e te ngai maha kok mari. Koe motu ako o vai, kai ke ne kei lava iha mea. Pa ke no forever tolo creativity, pa ke no forever whaka ai atue ki, whaka huhu atue, ke whaka o whaia pe kakai tangata. Koe taimi koe te wiki au kai ke te lava stand for ourselves, koe taimi a koe o kuhanga he kakai tangata, mo hatoe kakai i maamani furipe, o tuku i hifo te foi mo uiki lalo o toi tamalaki kita, o te toi pilou kita, i he kere. Ai mau pe ke te atamai lahi. Ona ke hanga to'o hofo i palo pare mai aki mautolu, hena ke ha mau kovi ata mautolu. Tangutu pa ke whakakau hofo i pare mai pa ke pehe. Koe hanai e mea, oksa ia i pe kakai e Seinimili. Koe hanai e mea, o aloa e kakai tangata, o sa ia i e Seinimili. Koe mea koe mata koe kutalan ke ilo he kakai fefine koto e maa manfuri pe. Te mata kita tau ki mani mata whaka ofa kita o au ki whia tau ki langi, tau ki heri. Fe foki aki he vani mo heri hoto mata. Pe koe fefine talavou kita, fefine sino rerei kita. Pe te whakatātā rewa te tano whakatātā ke taingo ai kakai koe o nau talavou mo i kakai koe o nau pirikākua. Sai. Koe foi mea koe ni o ku palo parema pe i he mo ui kotokotoa. Te tau kompea mau pe tau mo ui, ka pau te tau kompea e tau mo ui, pa tau whai e mea koe mo ui fesio sio whaki whakavaha, ka tau whakavaha pa tau fesio sio whaki hafo i whaunga o totonu, pa tau ai hafo i mea ku lerei ke sio mamani, te tau fly straight. Pa ka pau rewa utahonga ta tolo whatake foi elo, pa tau toi sio whakaholo mui, pa tau toi fusi i mo ui a kakai, pa ke tari ai pe koe haha o mea koe teke mau mea ai. Koe tenga koe teke toho koe mea pe teke utu. He kai teke toho e koe hafo i tenga elo, pa ke utu hafo i mea lerei ki mui. Teke toho e fo i tenga elo, teke kai pe fo i tenga elo koe ia. Teke toho hafo i tenga lerei, teke kai e fo i tenga lerei, pa e utu ho fanau, moho family, pa e sio a mamani kotokotoa ke fo i lerei koe nake whai. Pa koe mea pe teke utu. Koe taimi ko te toho i hafo i tenga lerei.
O sio mamani, sio olunga mamani aka kita, hike mamani ya kita. Peko haki tuunga ute iai, mo ki ipota mo ki ihafu ki ime ake heke ute mau. Heka ke amai kakai ke ume ako ia. Pau whakatata na aku ki he talavou, mo palaku ke sio mamani, pete na ulawa waka foi me ako ina ko whamatala eo. Koe kakai talavou, o koe kakai talavou. O pehe, pea koe ngahi mātu ai ni hok nau pehe. Alo kumi ha o taha talavou ke laka fie laka mo e mamani. Bullshit. He koe e taime ni ala kakai tangata pa na kumi na tolo, nana tolo kumi kaki taha ke yang, pa nana tolo kumi kaki taha mata talavou, he, whaka ofo ofa. Koe fo i mea, o ta taupe, ai fo i mea koe oksio ke kakai tangata, mo i mea koe oksio ke kakai fefine. Koe talavou, o ku hau whakataha ia, o ku hau whakataha a loto motua ke he kakai tangata. Koe kakai fefine, koe whai mea ku ua. Koe elohotoanga, mo elohoto fo i awa. Koe whai mea e ua tau ke sio ke kakai fefine. Sai, ka whanga whakamatala i rewa ke understand he e whanga mea tahi koe ni. Mo e whanga matai whingota tui furihi ke he i koe ni, he mau taimi hok taimi, ke utoto hau o explain na te nau kai matausiko whai mamani. Te alu ki ta kumi hataha mata ke la a. Kai hau e toko taha koe tau pehepe ko hafo i tangata, tau pehepe ko sione o ala sione ko kumari ka mere. Ko mere, fo i sino mau koto e mere sino, mau e kiri, mau e mata. Kakai kene mau aloto. Ko fo i mea kufihala ngaki ai. He koe fo i laifia e tangata ko ia, e fe kuki peia mo e palo pare mahe taimi koto kotoa. He tene mau e ai mata pea ifo ene hoka, pea ifo ene hiri whakinga i olunga. Ka e hanga he e fefine koe ni, mo e fo i lau maari e elo koe okune mau, o whaka vahe i am hono whaamiri. E hanga he fefine koe ni, o try fo i elo kotokotoa ke he moui e tokotaha koe ni, pea pehe kona ki whaamiri. E kai e ngata he ne whaka elo ke he community, he, ke tongan society, ka e toi whaka elo ki he whamiri na e iai, pea toi whaka elo ki he whamiri o ona, pea whaka elo ki he siasi, whonua, whereni, apiako, hafua mea ke name it. Koe taimi koe o ku tau kumi ai, o ku fuu whaingata pea pere ngesi, pea whaingata ai mamani, ke hanga ha tangata, o kumi ha fefine, o ku one of a kind, ke ne mau aloto motua. Pea fuu whaingata ai. 1 i he 4 million ke te mau hataha, o ku aluatu kakato fo i loto, pe aluatu kakato hau whakataha i loto mo i fo i hau aloto motua. Pa e fuu whaingata ai ke mau i fo i tō tāko ia. Ka koe taimi koe o aloi kakai tangata i he nau kumi talavou. Pa na watu na tolo hiki mai fo i talavou, ke nau lari ai, koe pehe ke mau hanau whanau talavou. Koe pehe ke nau lue moia ke ona toi awa mai kakai. Kai hau e fo i talavou e ka tanguto hoto tawhaaki, o te hua te tangatahe, ka toi hua e fo i talavou ia he, o toi whai mo komo ure ia he tawhaaki koe, pa toi manga i he turiki koe, o taki e remu ene mātua mo i mea, pea whakavahe i mohono whangatua whaafine, pea whakaelo ke he wheitu kotokotoa kai ano angana. He ko te whai moia kita ku te whekuki pe kita aia, ko ha tangata pe, e tō fefine, tene kei wholo fo i mea ko ia, e tangutu pe o wholo fo i elo kotokotoa ko i ngā ko hea, ko ne fie mau ha fo i pari whakaofofa. O hune fie mau ha fefine mataki mamani. Ka te kumi foi mea ka e kumi ke tonu, ka te kumi a loto pa te kumi atua. Lore haaki, ko mea tau fie mau. He? Pea kapau te tau kumi ko e kakai e ni i, o nana tolo kumi whanki kakai mata palaku. Pe te na wona tolo mau e whanki kakai mata palaku, sino fei a vare. Ka koe fefine o ku tonu ene lakai mamani. Mone rea koe o pehe, ka te marika whamiri kai e tae, kai e veve, tulolo, kai te ngai mahaki. Ke mahino koe mea ena te whai, ke mahino koe mea ena te alukumi.
Ko te alu koe kumi te ngai mahaki, kai te ngai mahaki, kai e veve mo tae whaamiri koe apa te tūlolo, kai mo e veve whonua, mea koto, ke mahino koe hako fu usi pupu teka kita ke whaamiri koe ia. Pa te alu rewa koe, ke mahino te alu takai whala ke whaamiri koe, ai hoto angake rerei, pa ka pau rewa e si o mai kakai ia. Ku alu ate fo i tamasi i tala wou, e mi ato hono fo i mari koe manu tamaki mone, ai mea kui koe hiri whakinga ai ko ngā māwari patahe fo i te puaka. Pa koe mea ku uhinga Seinimili. Hae mea ke te aluai, pa te aluatu kita sio ke fo i fei a vare koe ni, ka hau ia tonu ene laka ke he whamiri, fua ka venga. Ofa he tamai, ofa he whae. Koe mea ia o fie mau, ofa he to ofefine. Koe mea ia o fie mau. Pea te merino he fei tuu kotokotoa, Neongo e te mata palaku i māmani, kai tonu e te laka, pa te ofa he whamiri ko ia, ofa he taha kotokotoa, pa ai e anga ke suka he taimi kotoa. Sio ka nau puke nau tangata. Neongo nau fei e vare mo nau mata elo, kai lerei honau anga, tari he si ana kotokotoa. Hangange e hei lala fure pari, pa mata mere tonga tiki pari nananao vavavavao ngā kau. Hangange o ai mai, tangutu pa ke hanga o whakakaukau i ai ho mo ui. Instead ho o alu koe o trial ho mo ui ke fet mo ui tatau mo i kakai koe o ku ke fetau ki ai, o ku i kai ke ofi ho mo ui ki ai. He kai pete ke lava koe ke solova ho fo i palo pare ma i he mamani uri koe ni. Koe uhinga he koe fefine koe o ku ke mo ui ake kovi. Ka pauna ke tangutu o whakakaukau o. Sai. Hanga hiki ata Seinimili. Hiki atok fo i ulu whakaofa whakatangutu au. Take pehe rewa hore mu. Ko hana e mea o ku mau e Seinimili ka hihifo, o i kai ke mau e hei lala pāmata. Mere tonga fure pari, tae ngata. Pa ke sio rewa pa ke hanga kompea e ku mo ui, mo ui. Ko ho mo ui, na ke alu koe ki Nusila, mutari ko fanongo ki fini moto au ki, tu na fai ko to. Nika alo sio kia. Are you okay? Sai. Tata he koe duri ki wena he kou tui pe, o kamata ke hanga he e tokolahi o te nau hanga pe o understand Seinimili, Hanga o to atu hoku foi ulu o tuku ki mua, Toi hoku foi ulu o tuku ki mua, tau pehe koe fu pereti o teu ke kai ai. Toi hoku foi ulu o hiri he pereti. Pa ke sio, pa to omai moha fu sio ata, o tuku he tafa aki. Pa ke sio ko fo isika, pa ke sio ko fo isika, pe fefe. Pa ke kamata rewa ho fehu ia ho o mea koe o whai. Koe hana e mea o mau e Seinimili, o sa ia e kakai tangatai. Koe hana mea o mau e hei lala tiki pari fure pari na nananao matausi. Koe hana mea o mau e fo i feti elo keni. Pa ke hana rewa fehu e fo i mea koe ia. Pake hanga rewa kompea ho mo wiko ko ia na ke aluat koe ki Nusilana, o ke alu ko pati, pake alu ko takai, pake alu koe o mohe holo mo fai holo he parking loti, moe garage, moe lalo akau, moe hotele, moe tuafare, moe fare malolo, o te kea o Seinimili ke kovi moe palaku ko ia. Na hea o Seinimili ki heni, pau aloa ngāwe. Nau hau geni ko hok tau tahanima nai kamata peku ngāwe hok tau tahanima. Talu e ku he mo hok tau tahanima wau ke haone ku ke ngāwe pea.
Pe ku hoko ha whahinga mea ka te au, o kou ha. O kou whakalongolongo, kou alu pe o whainga pe ia te au ke alu e ku mo ui ki mua. Instead e ku hanga o toho mo ui a kakai pau whakakaukau, te toho hifo nau tolu te mau mo ui tatau. Kai. Manatu ma upeka te koe, he kai ke tau nof tau tolu, pa tau hanga o kompea e tau mo ui ki hakakai, o ki kai ke ofke e tau mo ui, pa tau hanga to toho hifo mo ui e kakai ko ia, ke tau mo ui tatau. Ka pau e tuku ma upe e tau nofu pa tau whaka ofa ia noa ia ho tau self, pa tau hanga o ai pa tau lere holo o create palo parema mo whaue loi mo kākā ke kakai, kou tui pe he kai ke hoka palo parema. Hangarewa o sio ke foi mo ui pa ke toi whehui. Koi hana e mea o whai e Seinimili, o ki kai ke ulawa e au o whai. He ku mau pe e Seinimili foi pari, pa toi mau e Seinimili mo foi avasiko, pe aku mimi tatau pe Seinimili tau mani o mimi Seinimili o askirimi, pe tau mani o siko koula, ke pehe ke toi kehe ene siko ana mo ene mimi mea te au. O ku ke mau e foi mawhahi, o ku au mau e foi mawhahi. O ke mau e foi avasiko, o ku mau e foi avasiko, o kai ke toi whai kehe kehe ia. Kono whai kehe kehe pe, toi ki kehe ange e kufufulu, he maange e kufufulu, ho fufulu he kufusino foki, pa ko Seinimili au i kai ke fusino fo fonge, ke kai ke ulawa au o whael hok usi. He? Pa ke si o rewa, ki he foi shape ko Seinimili, ko ki fefine au, talu e ku hau mei tonga ko ki sino ni na hau mei tonga o ko ke tu umau pe o au ki he ahoni. Whakakaukau i ko he taimiko o ku te alua o whai e kovi, pa te stress, pa te a whakaifimaka, o create palo pare mahe turiki kotokotoa, o kai ke te lava ki ta mohe he whakakaukau e kovi. O kai ke te lava ki ta mohe e te whainga koe ke te whau hafo i mea ke te hu aki mamani, he kua ke ospaku kotokotoa koe ki mamani ho foi asi. Ko ke ospaku koe, he? Ko ke os kai ke toi, ko ho foi sika koe taimini, ko tangutu a mamani katoa, nau kata to nau paipaku nau ilo whaitunga o ke iai. He kapau na ke hanga o wei e kuki mo ui, he kai ke wa o ti te ila i peheni, ke hanga e mamani o ilo i whaitunga ko ke iai. Na me peheni, tau ke talanoa re rei pe, kai ke he foki na e whainga ta Seinimili he re rei, ko whainga te whakamerino, ko whainga ke tuke ke, to o ha aonga mo hare rei hakakai na te wheohi moia, pe tulolo mea kotokotoa whakangaloke mea kotoa, he koe ki i politiki ko niko mei osi ia. Ko hea mea whai kia e tau. E ose i politiki, kai continue e mo ui mo enofo koe o fo i mamani koe ni he kai ke osia. Me ani e ose e politiki, o tau kei tau pe, pe continue pe tau ki he aho e tanuai ki tau tolu, think about it. Who in the hell? O call my telephone. Ko awe na ko live. Ko ane ko live. Oh my gosh. Anyway. Ta ko me ia koe o ko fingat ke understand he kakai kotokotoa i mamani furipe. He? Ko Seinimili, o ko whai pe mea kotokotoa pa ko toi tangu to think twice. Pe te utoi hanga e au o toi tānaki mai palo pare ma o lahi ke he kumo ui. Pe koe whakasisi e palo pare ma. Pau tangu to think i hoku brain, pe te ulawa nai, pau fisi i hoku ke teke manga ki tua ki he. O whai fui mea koe ia, pe kai. Ona te ko te manga koe koe hiamo e kafi, o manga hanga tono no foi ulu. Koe hiamo e kafi, o koe ke toi alua kumi kakai. Te manga hanga tono ki ta tau ke poko e usi. Tau ke hui huia fui awa whai, ai ene o ko tau whakamatala ki mamani. Kau mou sio? Hanga rewa o kompea ho mo ui, to hok foi ulu, tu usia tok foi ulu. He? Tu usi he kona kuke poto hono tu usi hoku ulu, o wha o he whangafu whakatata whakarieria ke heke. Tu usia tok foi ulu, whakatu o he ha o fu pereti mea kai. Pa ke to omai remo sio ata o whakatu pa ke hanga rewa o tautou eke atu. Sio ata. Ko hea nai e mea o mau e Seinimili, pe special, o ku ikai ke umau, ke au kolo ai kakai tangata ke turiko Seinimili, pe a palaku ia mai kakai tangata ia te au. Ko hea mea kusa ia kakai tangata ia Seinimili, ko hea mea kuwhi ia kakai tangata ia te au. Ko hea ha mea a Seinimili o ku mau, mo ha mea o ku aki ki mamani,
O toi ki asi popila ia Seinimili ki he kakai tangata. Kai tukange ai au. Ko hea mea ku mau e Seinimili. Ka hiri ko ia. O ku whakatau mau pe. Ko e fefine ia. Ko e fefine au. Ko hea anai hafo i mea Seinimili. E lava ke ufai. Ke wofi ke fefine ko ni. Ke mamau pe whakatau mau pe mea tatau ko o ne mau. Ko hinga. Ke si omai kakai ka te au panau. Sai ia te au. Instead ho o alu koe o fusi e mo ui e kakai ko tokotoa ki lalo, pa ke tā palasia e nau ngahi tamai mo e nau whae, whakatau hoa aki na tolu mo e whahinga, whakatau hoa furiki vanu whakairi fia palaku kona o ke whai, hau kai ke maulawa tari e Seinimili. Ta uene fia ho hanga whakatau hoa talana e whai e tamai au ko tau ua, tau tolu, tau wha, tau nima, o whai hoko hoko ai pe mok whangatunga anei te au. Halaloa i maman te reka fo isi tauri pehe leri kolo motua. Osko mo mai o whau fo isi tauri tala kou tingo mo hape. Tolo atoku tai maman siwa maman. Hala tingo hala hape. Osko mo maa tala kou whai mo kufoha. Sia ki he mo ui furi ki vanu whakairifia kok mo whai. Sia pehere vai he kakai ko fefine kapekape. Fefine mo ui whakairifia. Ko hai a hataha. E hanga ha a kakai. O whai ha elo ki ai, ka tangutu peo si o atu. Koe lau taueni, koe fu taueni hongo fulu ho mo whai e elo ka Seinimili. Mohanga tari mai kwe kau hanga o eke atua i rewa ke fanonga maman katoa. He mo whau e loi ke he kehe pa maulere aki, ka kai kehe Neongo e ku toko taha, pa Neongo e ku tātā ulu toko taha mei he beginning, o aweni ke he kongkonga mai ki mui ko toko humain e kakai koe ni. Ka koe talo ene tā toko taha Seinimili me mua. Hala ke nofa Seinimili o ui kakai, he? Ka mo kei whau pelo i ki hoku ki i whamiri. Mo whika rewa he koe kakai, koe taunga whai mamani koe ni, o kui kai ke hatai e whakasesere. Koe taunga whai ni u ilo he kakai e mo ni mo loi. Ko mo taim ko mo whakamatala pe whakamatala Seinimili, lava he kakai o talano whai ke he tau talanoa. Kua mo ita he kuhanga o whai e mea tatau koe na ka mo tolu hono whakatau hoa mo tolu mo wha mo tolu he manu, ke whai i ho mo whangatunga ane mo whangatamai. O koe ke toi awha Seinimili ko hapa ai hanga tono atu. Ke ilo'i maman ka toko au Seinimili ko whai foi elo. Pa koe ke ukiwa whakatu e ilo mo whamiri pe kai. Ko foi to onga mo uia pehe. Kau te whai rewa kovi pa te alu hanga tono ke ilo'i maman ko kita o te whai elo. He kai ke te alu o pulo he ka te kape whamiri kakai koe uhinga e kau te kai ke osia e ke koe ni koe kai koe ke mo manga ki toha mo foi ulu totonu kau whakangata i rewa ke koe ni ke osinga maari. Ka kuha, o ku mau nofo pe foi ulu loio o kapepe ai koe uhinga na a ilo ho mou remu ka taaki ho mou remu mo whamiri. Mo sia ka Seinimili, os ilo Seinimili mo tolu. Ka mo keha ke ai kovi pe mo ke nof pe fu pe sloi o ai pe ke pehe kakai koe loi kai ko mo tolu. Ko osi tuwa mo tae mo tori maman. Ko tu e ke ia me turiki kotoa. Ka ko hono tamere, Seinimili tae nā kumanga mai pe, o whaki atu mo tono mo ngai whamiri. O koe peke toi awhea ko ai maahanga tono. Ko ai ke mo ongo e fo iongo ko mau e au, nā mo whai ki a ang hoki i whamiri. To o mau pesi o atapa ke eke. Ko hea nai e mea, o popilai a Seinimili, i he tawhaaki koe, o aloai pe e ku kakai tangata aku o manako i a Seinimili. Ko hea mea, o aloai pe e ku kakai tangata koe, na e nanau ki hau fuava puke whakamahina, o au hamai ho whakarieri aki toa, ko hea mea ku aloai kakai tangata koe o sa ia i a Seinimili. Whika me ai. He ko iloa ho mo hingoa mo tolo he o he kovi. O he kai ke talanoa tatahi i Amerikani. O behatu na alo Seinimili o paati, na alo Seinimili o ha, na alo Seinimili o ha ika, ke tanoa tatahi koe ke waa alo. Siko tau whai ke hei, ko mo wanga he alu, ko mo wa pate e pa mo wangai alu. He, mo wanga whakai haua pe o mo ui, he ko uhinga ko ya, ko whanga fulare kini pa umutu. Ko mo wanga he whai noa i ai tua, ko mo wanga he loi, ko mo wanga he wheohi mo kakai. Sike ki mo ui whaka ofa, tangutu au heni, whai maha mo loi mo mea, kau si whai atu pe, he pe atu, ko si whamiri ko e whae, mana tui, ato halari pate. Ene ha o tangutu hok turiki, pau ofa he toko taha koe ni pe tala koe whamiri e whae. Ko na me hikitanga mari me toko ua si e mau tamai. Musia ke whainga toonga koe, o koe ke nana whanawa ke na siofi, koe ta whaaki koe e iai e aho e mau. Te nau whai e kovi, some way, somehow, e mapuna fo i mo oni mamani, pe he kai ke tanu maki e palaku ia e mamani. He kai ke tanu maki e nau loi. E puna kake fo i mo ni pa e pa ena namu i mamani ai fo i mea kotokotoa pa ko mea ia ko ta uhinga ta toki ai
O wana te whai e kovi mamani pa te whakakaukau, e tupu apa e tanu maki e te elo mo e te kākā mo e te loi mamani. He ke tanu ia. Ko mea koko uhinga ke, ko e aho mou mea o kumou kei whetau ki ai. Ko e te whetakai koe ni, ka ku awhio hifo alangi. O ku awhio mai e kakai kotokotoa meitua pa nau tangutu meitua o fanongo, ko e ta wene hango furu e whetakai e ke koe ni. Panau pehe ko fefine whakairifia e ne tau ke he kakai kotokotoa, mo e kape kakai kotokotoa. Puto nau shoes of shoes. Panau tu umhok turiki, ke nau sio ke he palaku ai kakai koe ni o kwhaika te au. Pe te Temou lava tari. Pe te Temou lava ke pehe i motolo he kakai. Pe te Temou tari whangafui mea koe ia. He koe ta wene fia, mo e nau uki a mamani, pa nau oho toko lahi, uki honau Seinimili, fereni mo haifua, pa nau si off toko lahi, kau whai atu pehe o uswhakasesere oku, he tari iyo pehe koe whangaki i fereni pehe, o mo seke kuonga no ea, fie lau pe, he nai kai ke anga e kumo ui, he whakai haua, nai kai ke anga e kumo ui, he alua he haua i tua, ke u mix mo i kakai, ke u ilo'i mo, ke u poto hono whau i ilo'i, ke u poto hono whau i kākā. Te uhinga ke taimo nau hau pehene ai, ko ulava tari i atu. Pa ulava ke toi huma nau fo ilo'i toi ai i au ilo'i ke toi koviangi. Ka ku kai ke he foki o ku mau ke fe pakipe, he ko nau lere mai ilo'i, whau ilo'i, hakeaki'i ilo'i, tanumaki ilo'i, taomi ilo'i, o ku ha, ok, lere at pe Seinimili foi mo ni mo foi totonu. Pekai peke tau te talau te ka mutolo. Te mo fiu motolo, he tā me he turiki ke he turiki, he kai ke mohanga mo totano Seinimili ki kahi foi mamani. He kai ke anga e mo ui he aru i tua, o whaka e haua, pēo whiohi mo hafu kakai toko lai, ke u poto he choke, pau poto he whau loi, pau poto he whau mere, ke hange ko mo whangafu remu te e. Koe mea ko hau ko atamai, koe mea pe alu atu, koe hau pe hau atamai koe, sika i hanga tonu koe hito e awhi. Koe ki hanga taia whau hoku to, pe ai maha fo i mere moha fo i nā usi ke alo lere aki tua. Koe whai mea pe hau ke uto Seinimili koe pe alo atu. Direct ki hanga tonu ke hito e awhi Seinimili. Pe te ke sa ia pe i kai, whakaho usi ki tua me pēsi, o te hito hako fanongo i whirimi. He koe ki o kia usi atape hao tā fanongo. He koe ai pe Seinimili koe ni, ki he kakai kotoa koe nok mau ke. Pe ko alu whakamamani lahi e fuke ia koe ni. Ka koe mea koe o kui kai ke hanga he kakai koe ni o understand. Ai kakai koto koto peong mou whai e palaku mo e kovi. Se ko mou tau ta e whakakaukau. O pen. Lere ho mou ki kai whare malolo. Pana kai peke mohanga motol o whakakaukau i ho mou atamai. Ko ho mou nofo koe na. Ora ke ko mia foi hiva, Pa koe mea ia koe uhinga ka Seinimili. Seke kakai koe una tau whai ai kovi he mamani. Plaini moni pepa, siokita moni pe nau mo ia nau tolu. Ai aku nau lere pe nau tolu, e nau fieha. Tu punga lahi me he mea koe ulu mahai, ulu pupula, siokita, tae ofa, he mo ui ngalo kai ke nau hanga manatui ai mea koe na makape mea honau tore i manu he o ke nau ngana to o whakakaukau e mea koe ia ko fe ai foi turiki koe na nau makape mea nau ulu aki ia ua o kai ke kapana nau hanga respect honau self he kai ke haua maman ko toa pe a furehi ato honau whangafu ua wawhai o nanao tae moto honau whangafu whakarieria ke puna gitu Kana wo o fai mai kape ke he mo loi ke he mau asita tau mo motole te mo fi motole feinga ko tolo ho mo palaku ko manga pe kakai tangata o taki hanga tonu atu ho mo whakarieria ho mo palaku soko ko tau fai ke he ia ko te kai ke ha manga maha tangata tolo hak futa whakarieria ma futa telefu ai maman ko ta telefu pe Seinimili o tolo i loto ia tolong pe Seinimili hok tungai ku loto ai ke mo ilo ko Seinimili o ko ke to ya feau Paka ka ala tu pe ono pito whakaari ia to fo ia whai ke siwa maman ko toa te whai ai fo imea ko ia te ai hanga ton ke siwa maman ka toa. Ke mahino ki maman ka toa na kai to hasiana to ha maturi ke tolong ma futa whakarieria i loto ke siwa maman ka toa ikai.
Ka ho mo fanki mo ui I ho mo fie ha mo usi fie mea ka ke mo tolo fakakau te mo lere koe ka ke mo hanga manatu I ko mo lere o ha o mo lere mo foi ulu ho mo tamai o mo lere mo foi ulu ho mo fae o mo lere mo foi ulu ho mo fanau o mo lere mo foi ulu ho mo kui lo ho fua o mo lere mo foi ulu ho mo kui ustau fai noa ia sio ke mo tolo fakakau foi mea ko ia he ko time ko mo manga ke fare Seinimili ko awe remu ikui taha ikui ke te au ikui ko hanga nao ya ba fai ho mo fanga kui mo no na fanga fu ka I maha ke foto ki mamani o tapare ke more honau usi ke tata be mo me fai maka te au se ke time ko o fatu tama ke time ko mo manga ke fare Seinimili ka hifo he ko mo manga mai te hanga o ai ke mo te se foi pulu tatau mo me elo kona mo fai te furi he foi pulu te ai ke mo hanga teise foi pulu me he tapa ke he mamani si ang bete mo lava teise foi pulu he mo lere mo tol o tuku ho mo foi elo o fakana namu pe tu fak ho mo si e mu mamani pa mo fakakau he kai ke mo lama to teise ho mo si e mu mo elo mo nanamu mo kai fare malo fai mamani e tangu to maman ko to ka faka mai te maman ka manga ta na to he mata lau ya fi ko nga malaki ho fu mu ke papanga ho tore fai maman pa te wanga po ai I ko ke ilo ko nga paki ko nga tataha ho fu mu ke mapaki mo fu abasi ko ke ilo ko Seinimili ka hihifo hanga faka fefe ho mo rere mai pakai ke mo hanga faka kau ai ulu ho mo tamai matare mo fae matare se ko no ilo ko na baba he faka fanga matahe mo to komia hawe ko re fa mo at ka Seinimili awe e losa sika he ma ko at ka Seinimili ko fa mo at ki ai tu reiti kune pehe ko tawe fiha ene no fo kape loi ia tala ko hape mo tingo kape mai ko fai mo tamai mo fanga tunga ane eta manini ko matare mu kai o ma tangu tu faka malu aloi ma ta faki o tala ko to ko pe o fa tu honau matare mu tau kave ina tol he time ikai ke uloto ke rea mahata kana utol kana wotu here ibe yok tua ai mai he ko na wanga he fai noa ia mo oi tua fakai haua mo ui mo haulai pari tua ko na sianga na to ke mo ui faka paperia ne mo ui palaku ke anga mo ui aki hena ke ala tau noa ia me ko uhinga ka Seinimili ko ngalo reba ai foi ulu e tamai mo foi laho e tunga ane mo foi kolomo nenga he nie sala ko o tamai ke si o mai ete ke utu hano foi loho fuai to hano ta ke Seinimili he ko fefine re ta e ufi ko fefine re ta na te wa o ta ake fu kau I laho e tamai o fotu ke lunga hae mo kau I maha ke hono tunga ane o fafanga ko no remu he ke Seinimili pe ko hai tari e foi pulu hena os behatu ku ke manga ko fare tari foi pulu hanga teka foi pulu hanga tataha ho ava fai ke ngoto ho furemu ke ilo ko Seinimili ka hifo ona to fai mai foi na usika ko ha ko toki ilo'i ko ilo ho mouremu e tu vai fu tore ho tamai mo fu ava fai ho fai pa ke to le va ke kai lai maman awe ko de famole morat ka Seinimili hange ni ko mo fai ko vi ha mo winu vai pe ho mourem tete kai ngalo ya motol e manga ta Seinimili ko taimi ko e mau e manga ta Seinimili Shok mo o ngalo au pito pe foi mea ko ia. Mo o ulaki to o sio ata pa mo eke ka mo tol pe ko ha me ma o Seinimili o ika ke mo mau o mo no fai o uanga ke ki fo ikano mate Seinimili. Ua ki ai mo ulaki te pe ke mo lere ke fare kuine mo nga manatu e fo I laho elo ho tamai mono fu foi kolomonenga e tataha e Seinimili tu a mafure no fu kau I laho ai pe tuva no fu kiri I laho uri te wanga hae fure ho tamai mo fanga tungan fa fanga pe mo la I remu itu ake mo sesio mai pe ka ai ai pe he foi to aku o ke tapari fa fure e taka taha ko kape mo remu hen ke mo mafure tata ke mo ilo elo ho mo me ak fai Okay. Hoi, ko tohi mai ne fine motu ako e tohi mai he time hal. Tohi mai ko time ne o ko live ai ko tahi ne ka me ko ni. Ta mai wa ne puha tiriva mai ki mu he te ke alfa ka sio he tiriva mai ne puha. Anyway, ko lo pe ko la wa fo I mea ka tu ke lere foi live ke os ka dok text ya. Pa ko me ego ko uhinga o ai. Ha me ke tau no foi ke tau lere tato o tapala sia mo ui akakai. Kakai ke tau to lo fakakau e tau elo fai ko aho e mau ko aho e tu va to re mu mo to family. Ulaki respect ho to self pa te tok respect ke kakai ai kakai ke he ko me ia ko e hanga he kakai respect kita ai ho to anga ke sai.
O ke seifo va hea usi pari elo nam elo usfo elo wo ke alfa ka manga ku ke hange ha pato ku fihanga ke ho lue. Pe ku ai uri hofu tapa ipi mo uri hofu tu akia mo uri hofu sika elo mo ai ko ke tu ke fahine hina me fapiko. Tu pe Seinimili ke ne fai fakahine hina he ko mo kape me peka Seinimili usi uri ko fo ipalangi o singa aku i mamani. Pe Seinimili ia. Ku mo tala mai pe titi ke ipalangi. Ai mo ilo mo rem tete. Kono ngaahi ha koe kakai koe nau fetau mo fakake mo Temou fi mo to he titi o mo ke as mata elo pe. Ai ke mo ilo ia fanga mata elo he. Ai ke mo ilo mo elo mo ui elo pe ia time ko toa. Ko ke ha mo foi me mo tolo e ori. Pe kai ke he ko ten no foi foi mamani ko ni o ku ten no kita pa te hanga o respect ke kakai pa te fenga i ke te ulak respect ho to self. Sio mo ui palaku. Mo pe sakiki he ai tangata, mo he fieha, mo he ulupupula, pa hoko ai pe mo mato talanoa fie mea, lau ia tahai. Ka tuku mau pe te alu ko talanoa noa ia holo, he kai te alu kita lau e kakai, he kai hoko hapalo parema. Tuku e ngutu talanoa, lahi tangutu hakalo hoto fu waba fai ke maa, pea fengai hoto fu sika elo ke ori mai ki mamani ke sa ia maha tangata pea fengai ke whakaholo ho mo whanga fu tapa ipi ke manifi ho mo uremu, he ho mo whanga fu kau atore, pea o ke toke take hihi mai elo ho mo waba fai pe fekau ke here ho mo meneo tafa whakasanchani ho mo remu ke fōsi ho mo whanga fu pari fō he kae mo whanga fu pi tete he kua whakau ke pāhia mamani he sio hake ko tolo hake whanga ki ita he ko tolo hake whanga ki ita mo lere whakalotu ka hiri ka mo hu he peslo yo kape re mo kakai mo puna mai ki loto hanga hae fure mo toke mo mafure katoa hanga whawhewe ho mo lere osko ya mo ai foi mea fa foi loi ai ta ai whakapiko ko mo remu o ku kamata pe ho mo ta respect ko mo mata elo i ho mo ia mo tol sio mo pe o fai holo fai noa ia mo o vava holo mo pari ko kai peke ke respect herself ta mahino re vaka koe e fai te riha mamani ho mo waba fai ulo aki ia ua e sio ate tangata kotokotoa mo fu fai ngofua pe taimia ko o tapala sia he kakai tangata ho mo ki mo ui ko uhinga ko ya fai ngofua peke whakamanga ho va e o taalo he atape hai ato fu ko hanga puke whakamahina mo fu mea puke whakamahina na nao takai holo ai ene namu elo fo elo riko nika uri taka uri fo i malala ho mo whanga fu ao mo hori koe ke mo fu longu tu i pari mo ai koe ke mo toi hai holo ho mo vai ai mo sivi sikai tore o whakaari mani mo whanga fu uremu hoi mo hake mo whakapiko, mo ulaki eke mau pe kuonga whakawhewe, ko hae mea mau e Seinimili, ko hae mea koe ke mau mau. Ko foi mea o kua, ko foi iava, ko elo, pe ko elo hoto anga. Ai ke mau e foi iwa, ka mau sio ka hanga he e tangata o sila i tai ngata mutolu ke ngata anga mamani. Kai oa na mo holo o pehe ko fanki kakai mo tok mo talavou pa mo pehe mo tolo mo sai pe mo toki laka takai holo kakai ke mo ilo'i mo tolo mo luelu helo ko fanga ari e tahi ko mo tolo e uta fangare mutete o ke mo fai me ai ngering ngasi kapa tikita eva nisi ka mo omai o here pelu holo i mani he ai tangata mo fie ha mo fie me a mo soko mo ki mo ui he ke holo ke kakai. Ku kai foki ko lere fu pari fo he kakona ko mere fu re pari tiki pari na usi ko lere hono fu pi elo ona o faka mafela takai holo hono fu kolokalo ku hange maha fu pe va hono fu re muhe. Alo hake o fingai ke alo kau ke maa pe ai hoanga ke sai kan tangutu ma hasiana ya koe pe are ake mo ni tonu he Neongo ho mo Temou mo tolo ngau e tau ki fe ia pa mo talaki kakai tangata mo milionea mo ma weha mo ma weha ko alo te pe tangata o tangutu taimisi ku nau ilo'i elo mo ui ho mo wanga ko alu ia he ke to ame ko to e pehat ko foi tapari mo moa ko alu la ia siana ka te alu atu mo to foi sika o te talavo ka te alu atu kai elo mo ui alo to ko alu ia siana ai ke mo ma we foi the whole package ko uhinga kai no fosia na ya mo tolu pe ho kau kai tu kai mo he uri he ko hake uta tane mo la fa o mo mata i tunga i kum mo fanga fu longu tu i pi fanga namu e elo o ke mo fai me namu elo tau fu mo fanga fu mo he uri hoi mo kau ke ma
He koe mea ia koe uksi at peka kai tangata ke ai ai matolu homo fanga fu pi mo hopo homo fanga fu pari ki tu amo mo si mo pe to si ate ka kai tangata ko si ko tu fakatafata wa ke na ilo'i na tolu pe koe ha pe koe fu tu a i vaka pe koe fu matapa olo vaha pe koe ha tabuni ha fu vaka olo vaha pe koe manuao pe ko ai o mo palaku mo ui mo toe loloto pe toe taketa e takere pe ko patu ho mo fu waba fai mo fanga fu me apu ke fakamahina he folanoa ia ka ma rea la no mo rea fie me hol tu ko rea fie me ha ko ke ma wa mo tai ange rea fie me e fu pari e logo na ko usi kon heni ko va he ko la no area la no o tata e mo la wa ko matare muta ko no fu pesi lo yo fai mai kono fu pari he vare la uta ko ai tangata mo alo fenga ke olo hopi ke ma mo usi ve e hape ko pe ve e hape he ku ke tu ko hanga hongo ba e ki tu ko tu a ko ke tata to fe mo pato he ko tu a ko hanga ho ba e hongo ba lai ba e o ko ki tu hanga ba e hanga tonu kai hanga fu lai ba e ki tu ai ke ilo'i aremu pe ko hula ho fu pi o homo hi fo tu tau pe ho fu kete ere pito ke lava lue ku ke lue fo ha ke pe ho fu pi elo he fu ta fai pi uri o ke fai me e pi uri na namu ta fu fulu ka ke puna holo he elo matare mu ku ka pe no usi ke mafure ke ilo ho elo ok fai o ke se ko fakai fia pe ka te ke fakau ka i ho tamai mo fa ka ta wene fia ho no fu pes loi o fai holo ho ka pe mo na usi tau kave e te lere takai holo o la wa ko koha o ku ke haya mo faia o to e hata o ku to e ku ke pure ia ki nau tolu ke tala tutuni ai remu ke ilo o ku ke alo tata e tata mo Seinimili remu hange ni ho talanoa ke tangutu ha ofisi pe pehe o ku ke tangutu ko tohi ho rem tete o ku ke lom computer alo ka rem tete he ku ke lom pe futenga ilaho vai go na ku ke alo ngari ho fu remu motari beke ke toi tari he fine moto ai o ke beke lava ia to kono ai ke ma he wai pe fo ke mrai hen ma fanongo me pe mo sio me ke long wa holoini but anyway pa ko me ko uhinga ai ta ko no funia to kape mai ta e ako hangen ia ene ara tu ki he me ta ha la wa ko fo ke me ta ha pa ku ala tu ke la wa ko me ta ha ku fai ata pe la wa ko ia talania alo university tala alo hamani e ka ke ilo mai me ana fai ka talanoa ku tata e holo pe ni hange ko Seinimili me amo ka pari fo he ka longu tu ipi matolu ka pa na ne ilo hi fo ia he ke to no fo o kape ma pesi lo mo ai rea mo ai me mani ka pa na ne ilo hi fo ia ko te alpe o rea pe he ka kai ka pa utela va o kwa to po ka sere ku te oni he pa ka pare ko ke to po ka sere tu ke talanoa fie poto mo talanoa na e ka kai o ku ma honau ta e pe au honau mai ko va kai ko ke lava alo fafanga e remu ho fa e ki nusila ka ke ai ke le ta kai holo fenguto holo hore mu hen tu ke rea lau noa he ku ke talu ho ha o kui he fusiana vai ko na ke no fo ai o ma wai ho pe pa mo ho no fo ko ya o he holo mo ki ta ma he no faka ofa ko malo ho alo mari ke fusiana ko na siang pa kai te ke manini ma horemu ko siana ko family he pakelere hake o mafure hako ala ko faha ngawe o aonga ka kelere o alo hu pesi loyo fai holo ai kape faka tau ho mai ka teo kai ta mai he time mo text mata la mai tohi mai fu Facebook ilo maman ka to ho mo no fo mo ki to ko wa tala ma ho mo o fa mo tala mai o fa mai ke ta mai mo fa se ke faka ilifia kama no fo faka tau ho mo kape loi me ka Seinimili here mu tete he fu pari fa ata ko fa lahi he puaka lala puaka tau fela he ko fu manu to he aba o manu hen usnam elo mo tatau pe mo fu us tapari fa lahi ko na ko pa mata usnam elo ko kape ben ho mo le mu fatolo he au ke mo ilo Seinimili ka hihifo anyway te tamte foi film ko ni he ku fie mau he tahin fine mo to ko ni ta mai ka te awe o fat ke ka usisio mai ka ta to ko later